بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Муса дийцар дуьйцуш дара вай, я Муса, Муса шен махкара ваьлча, мича ву а ца ховш, Далла тӀе болх биллина араваьлла дӀавахана-кх иза. ТӀаккха Дала Къуръан чохь цул тӀаьхьа Суратул Къасас чохь ю цунна и мел долу дийцар иштта, цунна дӀахӀоьттина хьадогӀуш. «ولما ورد ماء مدين» боху Дала цул тӀаьхьа, иза Мадьяне хьакхечира боху, иза Мадьян йистехь долуш долу хин тӀе хьакхечира боху иза боху. Хи тӀе хьакхечира иза боху, «وجد عليه أمة من الناس». И цу тӀехь нах карабира цунна, «أمة من الناس», цхьа нах карабира цунна, «يسقون» боху. Шайн хьайбанашна хи малош, нах, бежа Ӏуш балехь, нах карабина-кх цунна, и оцу бежанашна хи малош, и акхарошна хи малош. ТӀаккха и дӀакхаьчча, и сурт гина, и Муса гӀелвелла хилла, йовха хилла, цхьа а керахь хӀума ца хилла, Муса хьал чӀогӀа дика ца хилла. И дӀахьаьжча, цхьа тамашийна хӀума гина-кх цунна. Цхьа тамашийна хӀума гина цунна, нормально долуш долу, адамо тӀе ца лоцуш долу хӀума гина цунна, иза «ووجد من دونهما امرأتين تذودان» боху цо. И дӀахьаьжча, и ши зуда гина цунна йистах а яьлла, шайшина уьстагӀий юхадетташ. УьстагӀий, масала, хи тӀе ма эхи, тӀаккха уьш юхатоха ма деза цушна. И уьстагӀий юхадеттача, цецваьлла-кх оцу шиммо, хӀун леладо тӀаккха. Массо а шайн уьстагӀий, бежан оцу хи дӀа тӀе а дагӀуьйтий, хи малуьйтуш бу, яра шайшина уьстагӀий юхадетташ. ТӀаккха и цушниг олу-кх Мусас, «قال ما خطبكما». ХӀун до аша, хӀун хилла шушна? ТӀаккха цушмо оцу меттехь Мусайна жоп ло, «قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير». И цушмо олу, я боьрша нах кхузара шайн уьстагӀий, шайн бежанаш эцна дӀабаххалца тхойшина уьстагӀий тӀе ца догӀуьйту оха шимма, аьлла цу шиммо. Иза Ӏелимнаха олу, масалан, оцу хӀуманна тӀехьа оцу боьрша нахана йисте яла лууш ца хилла цушна. Цушмо цигахь дийр долуш хӀума дац, шайн уьстагӀий тӀехецчхьана яьлла ю аша. Амма оцу боьрша наха царна йисте ца яха, герга ца яха, цаьрца юкъаметтиг ца лела, царна шайн уьстагӀий юхадетташ хилла цу шиммо. Цушмо оцу хӀумано гойту, хаза гӀиллакх гойту цо зудариша лело дезаш долу, тахана дайна долу гӀиллакх гойту цо. ХӀунда аьлча тахана боьрша наха, зударий массо а меттехь цхьаьна бу, массо а машина чохь дӀабоьлхуш, хьабоьлхуш, балха тӀехь массо а меттехь цхьаьна бу. И адаманна АллахӀ Дала чудиллина фитрат ду иза. Зударий боьрша нахах дӀакъаьстина хила безаш бу. Акха зударий. Боьрша нахах, шайн махьрам боцуш болу боьрша нахах дӀакъаьстина хила безаш бу. И цунаха цушмо лелийнарг хаза гӀиллакх ду, цӀена гӀиллакх ду. ЦӀена зударий сифат ду цушмо гойтинарг. ТӀаккха и «وأبونا», цул тӀаьхьа, иза аьллачул тӀаьхьа шаьшшимма я бежаний дажа хӀунда до бахьана дийцина цу шиммо. «وأبونا شيخ كبير» аьлла цо. Иза хоттур дуй хууш, боьрша стаг вац шушна аьлла, чохь хоттур дуй хууш, цушмо билгалдина бо Мусайна, шайшина цӀийнан да воций билгалдина цу шиммо дуьххьара. «وأبونا شيخ كبير» аьлла цо. Тхайшина да воккха стаг ву аьлла. Лелаш вац, кхуза ван могушалла йолуш вац аьлла, билгалдина шаьш иза и араялар бахьана дийцина цу шиммо. И цунах гойту окху шаьш, масалан, зударий бахьана доцуш чуьра арабовлуш ца хилар, тӀаккха и зударий меттиг цӀа хилар аслунгахь. И цушмо сразу шайшинга хатта хаттале бахьана далийна боху шаьш араялар бахьана. Шаьш араялар, и шаьш оцу хи тӀе яр бахьана дийцина боху цу шиммо. Цунаха и ши зуда, и ши зудчун гӀиллакх гойту окху аяташ. Оцу ши зудчун цӀеналла гойту окху аяташ. Оцу ши зудчун эхь гойту окху аяташ. ТӀаккха и зударий муха хила беза а гойту, зударий боьрша наха царна шаьш илла а билла а бовлуш ца хилча, юкъаметтиг лело шайн езаш хилча, муха лело еза гойту окху аяташ. ХӀунда аьлча зуда эхь долуш хила еза. Эхь долуш хила еза, ша миччахь елахь а эсала хила еза, тӀаккха и хаза къамел дан деза, шен хьашт долчул къамел дан деза цо. Совнах къамел дан ца деза цо. И цунаха АллахӀ Дала хаза йийцинера ши зуда. ТӀаккха и цул тӀаьхьа Мусас шайн ши гӀиллакх хӀоттийна цигахь. Мусас ши гӀиллакх гойтина цу шинне, «فسقى لهما», цу шиннигара уьстагӀий хьаэцна, хи тӀе дӀа тӀе а дигина, дуза а дина, хи а малдина, царна юха дӀаделира боху цу шинне. И Мусас шен гӀиллакх хӀоттийна, цу шинна гӀийлачарна гӀо дан дезаш хилар гойту кхо, ثم تولى إلى الظل, цул тӀаьхьа уже йовхонна, йовха йолуша, Ӏеламнаха йовха хилла боху цу хенахь дийнахьа, уггар малх хьалабаьлла хан хилла боху иза. И فتولى إلى الظل боху Дала, и ӀиндагӀ кӀел дӀавахара боху Муса, диттан кӀел вахана, ӀиндагӀ кӀел дӀа а вахана, оцу меттехьа Мусас доӀа дира боху. فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير, элира боху цо. Я АллахӀ, хьоьгара вахьдуьссина долу, хьоьгара долуш долу муьлхха хӀуманна а ша къе ву хьуна, элира боху цо. Иштта хьоьгара хӀума цхьа а новкъа дац хьуна шега боху ду иза. И цунах Мусас гӀо дехна АллахӀига, ӀиндагӀ кӀел дӀабахана ша, и Ӏеламнаха олу цо иза Ӏамалун солихь йинчул тӀаьхьа дина доӀа ду боху иза. Как такъарруб санна, как тавассул санна шен Ӏамалун солихь цо динарг а дика гӀуллакх ду. Зударшна гӀо дина цо, гӀийла болуш болу нахана гӀо дина цо, и цул тӀаьхьа, и динчул тӀаьхьа доӀа дина боху цо. Иза доӀан жоп луш хан ю боху иза. Ахь Ӏамал солихь йинехьа, Ӏамал солихь йинехьа, АллахӀ реза волуш ахь цхьа хӀума динехьа, и цул тӀаьхьа доӀа дара, иза дикачу нехан суннат ду иза. Дикачу нехан суннат ду иза, цундела Мусас динарг иза ду, ша и Ӏамал йина вала ма ваьллехьа, АллахӀига хаставелла-кх иза, хаставелла, со хьоьгара долуш долу хӀума шена цхьа хӀума новкъа дац хьуна аьлла. ТӀаккха эца метте АллахӀ Дала жоп делла цунна. Жоп делла, فجاءته боху, فجاءته боху Дала. Фа хӀоттийна Дала, иза сиха бохург ду иза. Цул тӀаьхьа хан ялале бохург ду иза. И зуда хьатӀееара боху цунна. И цо гӀо дина йолу зуда хьатӀееара боху цунна. فجاءته إحداهما, цу шиннех цхьаъ хьатӀе а еана, تمشي على استحياء, эхь хеташ. Иштта тӀе ца туьйсуш, тӀе ца гӀуттуш, эхь хеташ цунах тӀееара боху иза. Иштта цхьа яйина тӀе ца гӀуьттина и цунна. Яйина тӀе ца гӀуьттина, я цхьа эхь доцу къамел ца дина цо. И АллахӀ Дала иза тӀеяра хаза дара боху цунна. ТӀеяра, эхь хеташ, цуьнга йист хила ца хӀуттуш, цунах озалаш яра боху и зуда. ТӀаккха эхь хеташ йолуш ша хьатӀе а еана, цо элира боху: قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. И цул тӀаьхьа шен дас хьавола боху хьоьга, ахь дина долу тхан гӀуллакхана хьуна бекхам бан лууш ву иза аьлла. Хьуна ахча дан лууш ву иза, ахь дина долу гӀуллакхаха хьуна ахь дина долу дика юхадерзадан лууш ву иза аьлла. И кхо цуьнгара дехна хӀума ма дац и? И цо, и уьстагӀий цхьа Ӏама дехна доцуш, дуздина цо царна, амма АллахӀ Дала шегара совгӀатана и цу сагана дага а дайтина, и цунна баркалла ала лиъна-кх цунна. И баркалла ала лиъча хьуна, масалан, цхьаммо хьуна совгӀат деш делахь, Ӏеламнаха олу, и совгӀат тӀеэцара, хьаэцара суннат ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цхьаммо совгӀат дича, совгӀат хьаоьцуш хилла. ТӀаккха иза юхадетта хьашт дац. И цунах Муса цуьнца дӀавахана. Муса цуьнца дӀавахана, тӀаккха ша хьалха а ваьлла дӀавахана боху Муса, цхьацца асаршкахь догӀу Муса зудчунна ша хьалха а ваьлла дӀавахана, цунна тӀаьхьа ца ваха. Цунна тӀаьхьа ца ваха, цу шен бӀаьрг ца кхетийта, шен зудчунна тӀе ца хьежа, хьалха а ваьлла дӀавахана, шен некъ хьабийца, ша хьалха а ваьлла дӀагӀур ву аьлла. Иштта дӀавахана боху Муса. ТӀаккха, فلما جاءه, и Муса хьакхечира боху, и воккха саг волчу Муса хьакхаьчча, وقص عليه القصص قال لا تخف, элира боху цо. Шен хилла долу дийцарш дийцира боху Мусас, шен жима волчу дийнахь хилларг, тӀаккха шена оцу къоман юкъахь Ӏоттаделларг, шена тӀе цӀий дожар, тӀаккха и ша цу юкъера аравалар, и ша ваха меттиг ца хилар, и шен хьал дӀадийцина-кх цо цунна. Бала белхина-кх цо цунна, Мусас, оцу ШуӀайбан. ТӀаккха вай ма-аллара, вай хьалха элира, и ШуӀайба дукхах болу дийцарш дуьйцуш болчу наха, тафсираш чохь дукхах болчара и ШуӀайба элча ШуӀайб ву олу. Амма Ибн Касирца цхьа йист ца йоккху цунах иза ву аьлла. Амма цхьаболу Ӏеламнаха далил даладо иза ца хилара, хӀунда аьлча Къуръан чохь шайхун кабир аьлла хьахийна боху иза. ШуӀайб ца аьлла боху цунах. Масалан, элча ШуӀайб ву ца аьлла боху цунна. Я цо цхьа элчано дан дезаш долу насихьаташ ца дина боху цунна. ТӀаккха, масалан, кхечу кхин а хӀун олу, иза элча ца хилара далил даладо цхьаболу Ӏеламнаха, ШуӀайбан къам АллахӀ Дала хӀаллакдина. ХӀаллакдина дӀадаьккхиний, цул тӀаьхьа дӀадаьккхинчул тӀаьхьа цуьнца биснарш муъминаш бен ма баций ШуӀайбицани. ТӀаккха и муъминаш бисина хилча, оцу муъминаш муха допустить дийр ду боху Ӏеламнаха, цу элчанийн ши йоӀа бежнашна хи мала дан йоьдуш. ТӀаккха иза цара дойлатийла дац. А тем более, и ши тӀееача, цу шиннега ши хьалха а ца ялийча, цу шинне тидам ца беш, цара шайн болх муха бийр бу боху. Цунаха иза хилар гена ду олу, иштта цхьа хӀуманаш даркош. Цунаха и тӀаккха Мусайний, ШуӀайб пайхамарний юкъахь мелла а хан а хилла олу цара. Мелла а хан а хилла олу. И цунаха яра ШуӀайб хилла аьлла деана, амма иза элча хилла ца хилла аьлла деана дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа «نجوت من القوم الظالمين», элира боху цо, цу воккхачу саго. Цуьнга: «نجوت من القوم الظالمين», кхера ма кхера, са а ма гатде, хьо царна кӀелхьарваьлла хьуна аьлла. Хьо царна кӀелхьарваьлла аьлла, оцу меттехьа цунна саг гина, масалан, шен йоӀана дика новкъа хир волуш саг гина цунна, оцу воккхачу сагана. ТӀаккха яра а бала белхош, ваха меттиг йолуш вац, тӀаккха кхунна накъост а ву иза, яра ши йоӀ бен кхунна цхьа а саг вац. ТӀаккха и оцу меттехь цо хӀун аьлла? Иза цо тӀелаьцна хьашал ма диний цо Мусайна. ТӀаккха цу шиннех цхьана йоӀо тӀе а еана, аьлла-кх цуьнга: «قالت إحداهما يا أبت استأجره». И оцу шина йоӀах цхьана йоӀо аьлла: «Я, хӀай сан да», аьлла. Иза иштта саг хилча, ваха меттиг йолуш, лелаш саг ца, иштта хьал цунна хилча, иза вай, хьайн балха бан хьаэца иза, аьлла цо. Хьайн болх бан хьаэца иза, аьлла. ХӀунда аьлча вай заманехьа тешаме а болуш, онда болуш болу нах бац, аьлла. Кхетий? И цу шиннан гина долу сифат иза ду цуьнгара. ТӀаккха: «إن خير من استأجرت القوي الأمين», аьлла цу шиммо. Ахь гӀолехь, уггар хьуна гӀолехь, оха заманехь хьуна карор верг, онда верг, тешаме верг ма ву аьлла. Тешаме хилар цо гойтина, оцу шина зудчунна хӀоттийна долу гӀиллакх. Ткъа онда хилар мичара гина боху цу шинне? Онда цунна уггар хьалха декъа онда хилла боху. Оцу Муса могуш саг хилла боху иза. ШолгӀа делахь, и бежанаш дажош йолу меттиг, истхий дажош йолу меттиг тӀехь цхьа нагӀар хилла боху цунна. Оцу цхьа колодец санна, цхьа нагӀар долуш меттиг хилла боху. И нагӀара масийтта саго хьалаайлаш хилла боху. И Мусас вахана ша хьалаайдина боху и нагӀар. И цунах иза цу шиннега, цу шина зудчунна цуьнгахь ницкъ гина. Ницкъ гина, тӀаккха тӀехьаьжча доккха дегӀ долуш а хилла, тӀаккха тешаме а хилла. Цу тешаме хилара, цо цу шинца хӀоттийна долу гӀиллакхий, юха уьш хьа цӀа богӀучу хенахьа, цо аьлла долу дешнаший, масалан, ша хьалха ваккха, ша хьалха ваккха шен хьадийца аьлла, иза царна аманат гина цуьнгара. Аманат долуш саг ву иза аьлла. И цунаха, тӀаккха зудчо и къамел динчул тӀаьхьа, оцу меттехь ШуӀайбан дагадеана-кх иза. ШуӀайбан дагадеана иза, иза керара валийта ца везаш аьлла. ТӀаккха иза ша цунна кхин а дикох дерг предложить дийр ду аьлла, цо цуьнга аьлла: «قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين», аьлла. ТӀаккха цо аьлла-кх: «Хьо шена ахь новцал дича хӀун хир дара техьа?» аьлла. «Хьо шена новцал сецча хӀун дара техьа?» аьлла, оцу воккхачу саго аьлла цуьнга. Ӏеламнаха олу, окху чохь далил ду, шен йоӀ, шен йиша, цу иза захало тӀедахьа мегаш хилар, иза дикачу нехан суннат хилар, тӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттабо шен йоӀ предложить йина Абу Бакрана. ТӀаккха и дикачу сага дика саг шена каравича, дика саг шена каравича, цуьнга захало тӀедахьар цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза цӀена хилар бен, гӀоли хилар бен хӀума дац, аьлла Ӏеламнаха. И цо окху хьадис чохь, окху аят чохь гойту иза эхь ца хилар. ХӀунда аьлча иза эхь делахь, Къуръан чохь догӀур дацара, иза вон гӀиллакх делахь, Къуръан чохь догӀур дацара, иза, наоборот, хаза гӀиллакх долу дела, цо шен йоӀана сагатдар иза долу дела, деана иза Къуръан чохь. ТӀаккха шена окху шина йоӀах ахь цхьаъ ялийча гӀоли хетара шена аьлла, оцу сага аьлла цуьнга. ТӀаккха махӀар бийцина цо цуьнга. МахӀар Ӏеламнаха, махӀар ца хилча, зуда яла йиш йолуш дац. ТӀаккха окхуза, окху аят чохь дукха болу, имам ШафиӀис, кхечара далил лаьцна, и «أنكحك» аьлла долу дош дуй, и «أنكحك» аьлла долу дош, иза суна хьуна сайн йоӀаршах цхьаъ дӀаяла лаьа ма аьллий цо. ТӀаккха иза вали везара далил лоцу цара. Вали ца хилча, йоӀ маре яха йиш йолуш. ХӀунда аьлча сан керахь долуш санна къамел дина цо. Шен керахь ма дайяра, ас хьуна сан йоӀ цхьаъ дӀалур яра аьлла. И цунаха и дӀаяла езаш ю боху цо. Иза зудчо ша-шен никахь дан йиш йолуш дац бо, дӀа ца елча хуьлуш дац бо и никахь. Цундела Ӏеламнаха кху тӀехь далил лаьцна, яра уггар чӀогӀа долуш далилаш лаьцна имам Ахьмада, имам Малика, имам ШафиӀис, цара яра вали оьшуш хилар зудчун. ТӀаккха оцу зударшка ца аьлла цо, шайшинна лаьа маре гӀо аьлла. Масала, я оцу зудчо ца аьлла, ша со цуьнга маре яха яьлла аьлла. Иштта аьлла дац боху. Цо ас сан шина йоӀах цхьаъ дӀалур яра хьуна аьлла боху. И цунаха цу тӀехь Ӏеламнаха далил лоцу, иза вали оьшуш хилар. Цул тӀаьхьа махӀар оьшуш хилар далил лоцу, хӀунда аьлча махӀар вайн ма хаара цхьа пайда бу. Ахча дац иза, просто ахча дац. МуьлххагӀа пайда хила йиш йолуш бу махӀар. Болх а хила йиш йолуш бу, Ӏилма а хила йиш йолуш ду. ТӀаккха Делан Элчано, масалан, мел Къуръан хаьа хьуна аьлла-кх цо. Иштта оццул хаьа суна. ТӀаккха 20 аят хьайн зудчунна дӀаӀамор ду ахь аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга маре елла йоӀ, масалан, цхьа а ахча доцучу саге. ТӀаккха иза Ӏилма ду, масалан, иза Ӏилманца махӀар ду. Окхо балхаца махӀар дина цигахь. Балхаца муха ду: ахьа على أن تأجرني ثماني حجج. Ахьа ша волчохь шен кертахь 8 шарахь болх бийр болуш. То есть хьо шен кертара дӀагӀур воцуш. 8 шарахь хьо шен кертара дӀагӀур, цо цхьа лай санна болх беш бац цо цунна. Цо накъосталла деш ду цо. ХӀинца ас хьуна и зуда ялайо, амма 8 шарахь хьо са волчохь Ӏийр волуш. Шен накъост, шен кӀант а, шен новца а хила. Иштта, цо цунна махӀар предложить бина, «فإن أتممت عشرا فمن عندك», аьлла цо. Ахьа 10 шо доккхахьа кхин а дика хир дара, амма 8 шо-м ял кӀезга а даккха дезар ду хьан боху. То есть от 8 до 10 лет хан гӀоттина цо. Ахьа даккхахь дика ду, ца даккхахь хӀума дац аьлла. ТӀаккха, «وما أريد أن أشق عليك», аьлла, хьуна цхьа чӀогӀа ницкъ бан ца лаьа шена аьлла. Иза Ӏелимашна олу, и даккхий махӀарш гӀиттарна далил ду яра олий. Даккхий махӀарш гӀиттарна, хӀунда аьлча нахе ца даллаш долу махӀар гӀотта дийш вац боху сага. И цуьнга аьтту боцуш долу махӀар, масала, ваха а вахана, нахана юкъахь лелаш, масала, 30-40 тысяч ахча ду, цо ваха а вайда 500 тысяч мах гӀотта, масала. Ша 500 тысяч реза хир вац. Иза нахе даллаш доцуш дерг гӀоттар дика дац боху. Цунах нахана хало йийш яц, наха гӀовшаха, наоборот, аьтту, накъосталла деш. ХӀунда аьлча цо цунна бинарг, цо цунна Мусайга ло аьлларг цунна аьтту берг ду. Мусайга ахча ца хилла, Мусайга цхьа даьхни ца хилла, я цхьа хӀума ца хилла цуьнга. Ара а ваьлла, цхьа а бух боцуш лелаш саг хилла иза. И цо цӀано а догӀун, массо а догӀун, чу Ӏе меттиг йогӀун, зуда а йогӀун, ахьа махӀар яр ду хьуна аьлла цо. МахӀар, и Мусайн гӀуллакх ду иза. Муса ваха меттиг яц, махках ваьлла ву, цхьа а доьзал бац, цхьа а меттиг яц, цунах Мусайна доккха накъосталла ду иза. ТӀаккха, «ستجدني إن شاء الله من الصالحين», аьлла оцу воккхачу саго. Со дикачу нахах карор ву хьуна аьлла, со вон саг вац хьуна боху ду иза. ТӀаккха иза Ӏелимаш наха, ахь дуьйцург долуш хьоьгахь далехьа ала мега боху иза. Ахь дуьйцург долуш, масалан, цигахь цхьа маслахьат далехь иза ала. Масалан, хьоьгахь цхьа долуш долу сифат дуй, и сифат хьахдан мега боху Ӏелимаш наха, кху далил, кху аятан тӀе а тевжина, хьоьгахь и сифат бокъала далехь, иза тазкияту нафс ца хуьлу боху. То есть, хьай-хьай вазош ца хуьлу боху цигахь. Оцу ахь олуш долу хӀуманга маслахьат далехь, и маслахьат далехь, иза хьоьгахь долуш а далехь, тӀаккха ала мега боху иза хьайгахь долуш долу. Масалан, дагахь Къуръан хаьа хьуна. Цхьанхьа, масалан, и ала хьашт долуш меттиг тӀе нисвелла хьо, масалан. Или, масалан, цхьанхьа юкъе хо цхьа а вуй кху чохь дагахь Къуръан хууш хьалхавала ламазан, масалан. Эцу меттехьа хьуна иза, масалан, ала дийш меттиг тӀекхаьчча, хьоьгахь дан а ду иза, и хьоьга кхочушдалаш ду и аманат. ТӀаккха маслахьат ду цигахь иза ала. Иштта метте ала йиш ю иза боху. ТӀаккха тазкияту нафс ца хуьлу иза. Кхетий? Ахь со хьафиз ву бохуш санна ца хуьлу иза. И цунаха иштта меттехьа шегахь долуш долу дика сифат ала йиш йолуш ду аьлла Ӏелимаш наха далил лаьцна цунах. «ستجدني إن شاء الله من الصابرين، من الصالحين», аьлла цо. ТӀаккха эцу меттехь Муса реза хилла цо гӀоттина долу, цо дина долу къамелана а, «قال ذلك بيني وبينك», аьлла цо. Яра, вайшимма дина долу къамелана, со реза ву хьуна, яра доьжна хьуна вайшинна юкъахь, аьлла цо. «أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي», аьлла. И ас цу шиннех ахь аьлла йолу 8 шо, 10 шо, цу шиннех цхьа муьлхха цхьа хан яккхахь а, суна ала хӀума дац цунна, аьлла цо. Суна ала хӀума дац цунна, я со, я соьгахь нийсо хир ю хьуна, сайн лаахь 8 шо даьлча дӀагӀур ву хьуна со, сайн лаахь 10 шо даьлча дӀагӀур ву хьуна со боху. «والله على ما نقول وكيل», и АллахӀ теш хӀоттийна цара, вайшимма деш долу къамелана АллахӀ теш ву хьуна аьлла. ХӀунда аьлча Ӏелимаш наха кхузахь теш ца баркийна боху цара. И цунаха Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам бу теш оьшуш вуй, ваций аьлла. И окху никахь юкъахьа теш вац боху. ХӀунда аьлча цу хенахь бусулба нах ца хилла, тӀаккха тӀевало саг ца хилла, и цунаха теш ца хӀоттийна боху цара. И АллахӀ царна тешам, АллахӀе тешалла царна дина боху цара никахь. Теш хӀоттийна бу, амма АллахӀ тешалла царна дина боху цара никахь. Иза цхьаболчара дарурат хилла дера аьлла боху цара. Дарурат дина, амма вайна хьадисашкахь кхечанхьа билгалделла, что шахӀид воцуша никахь дан йиш йолуш ца хилар, и цунаха вай хьан аьтту, цхьанна агӀор аьтту балахьа, теш хӀотто ахь, вацахь, тӀаккха дарурат санна хир ду иза. ТӀаккха цхьаболчара аьлла, имам ШафиӀис аьлла, иза и «أنكحك» аьлла долу дош ала деза аьлла никахь дечу хенахь. И кхуза тӀе юкъера ала аьлла, далил лаьцна, и аят тӀера далил лаьцна, и «أنكحك» аьлла долу дош ала дезаш ду боху. ХӀунда аьлча ас сан йоӀ дӀаелли хьуна аьлла. ТӀаккха «هذا بيني وبينك» аьлла, Мусас тӀелаьцна иза. Яра тӀаккха вайшинна юкъахь дерг доьжна хьуна аьлла, со реза ву хьуна боху ду иза. Иза никахьан юкъахь, муха цунах, ийджаб вал къабул олу цунах, шарт ю иза. Ийджаб вал къабул. ДӀакховдадар и никахь, вукхо схьаэцар. Иза Ӏелимаш наха кху далилаш тӀе а товжий, окху аят тӀе а товжий, иза ваджиб ду олу, никахь дечу хенахьа, иза хьахдар. ТӀаккха Ӏелимаш наха олу, цо мел хан еккхана, цо 8 шо деккхана, 10 шо деккхана цу юкъахь. Ибн Ӏаббасо аьлла, цхьа жуьгташа хаьттина хилла боху, цхьа бусалба стаге иштта мел хаьа, алахьа тӀаккха хьайна хаахь шайн дин юкъера. 8 шо даьккхина цо, 10 шо даьккхина цо цигахь аьлла. ТӀаккха Ибн Ӏаббасна цхьанне хууш ца хилла, Ибн Ӏаббасна тӀе а вахана, Ибн Ӏаббасига хаьттира боху цо, маса шо даьккхина Мусас, 8 даьккхина, 10 даьккхина шен Махрангахь аьлла. ТӀаккха Ибн Ӏаббасо 10 шо даьккхира боху, 10 шо даьккхира, 10 шо ца даккха товш дацара цунна аьлла. Элча вац иза аьлла. ТӀаккха ша аьлларг гӀолехь чӀагӀдан дезаш вац иза аьлла. Делан элчанна олуш хезна шена аьлла. Элира боху Ибн Ӏаббасо, цо цигахьа 10 шо даьккхина аьлла. Иштта яра Муса цу юкъахьа, цу юкъа юрт юкъа а вахана, оцу юрт юкъахь сацар нисделла цунна, и доьзал белла цунна АллахӀ Дала, и цу юкъахь 10 шо даьккхина цо. Оцу доьзал юкъахьа, оцу юрт юкъахьа 10 шо даьккхина Мусас. Цул тӀаьхьа шолгӀа, диълагӀа долу сурт, оцу сурат чохь догӀуш долу диълагӀа долу сурт, уже цу юьртара араваьллачул тӀаьхьа дӀадолор ду. Цул тӀаьхьа и юьртара ара а ваьлла, цул тӀаьхьа дӀадолор ду диълагӀа долу сурт, кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.